Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Iye Joy, you are a useless woman. When you useless, God that when I when woman she gidi. Show your husband will be like person wey swallow the teapot. When they say, show your husband, this one a man. Can this man satisfy you? You will come do ashawo for abroad. Iye Joy, I dey ask you question. Stop deceiving yourself. Can this man wey do belle like Osabore soundboard so, can this man satisfy you sexually? Somebody should call me this morning. Can this idiot satisfy you? Ọ bụ na ohu ala, ọ bụ na enwe kioja, ọ bụ na akụba kwuo ogwe, ọ bụ na oge ọba ụlala, na ọlala na ini. Kinye ke, izu bụ gbada, ihe ga ahịa ohere bata, ihe weta n'ihe ahụ. They are the end. They were chased out of the palace. Iye Joy na ohu a, AKA, please don't carry my video. You don't have content you are creating on social media. Instead, you pick people's content and they analyzing it. Then you know that, please don't carry my video. For other person content wey you dey analyze. You get content, you dey create content. No, tell Ro na go, o ni appear ho. Oh, see your life. All the atrocity wey you do, you and Olala don do for Benin. Who are most osunwu? Iye Joy, tu we most osunwu, no wo agbon. E wo binu mama agbon. People dey call me. I no dey record. I know the reason why when I record that bastard. Because I want to mwa ivie rio mwa ne. All the re, all the yewo. That is why I record her. That's why I record her. That one apart. You are a useless woman. Oh, hana gbo, hana mu we. Oriri ma gbe ko we na ti me ni agbe ni gbagbe egbi vi eri o. You were telling me to leave Ivierio to start, not to play with Ivierio. But when I like Doctor Suma, cool. But when I post the picture, the people you are even posting their picture, they don't know you. They don't send you because they know you are useless people. He ain't really present cool. Julie, no, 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 picture la jan. Julie Masewe. We mu we. Omo no so we are here. When you post the picture, when you talk, you are under adulterous gang. Eneni gbe agani a make vedo. Enema adulterous, enema human traffickers. Ne kwena mu e mu da kono wo. Useless, useless and stupid ulala. Nusu wo ne boro wa. Nusu. O ti egbe obo. Okoro bi enu gwana mu are obo gbe agia. This is the reason why they born wa una se. Una mo okoro bi enu we, una mu ade obo, e dola ma wa. Eke won ya gbe kie e bono ro tedo. You bring it to Europe for prostitution. General we, o e bu ya ju wa, o e do hu e. Run age ku. After o gbigbi age ku de obu. Ona le le bo le ran le. Ebe za, ai pe le zara go sa ya ke bo lo he ya, o ya ba ri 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 ri. We na ke de gbila ile shop. No sun wo de woro wa. Iye je no wo wa gun. Come on, take a get problem, no concern me. I not tell you say avoid this woman, na evil. Ofe na orioma woman na she be. I tell you say avoid her, yes. Say because she dey narrate to the girl, that's why I talk. And I lie. Say this woman dey spoil your name, dey go. No let her dey push you for trouble. That's why I talk. I no deny am. And na true. Na true. Na this one na be the native doctor wey carry belle like another thing. Yeah, this is This Ulala. Mama Joy. Na native doctor, na portion of palace. Yana ya ngwa, ya me ngwa, yana for the gwe. Go, no, the belle big. No, body ya say na wa go, I want say na kwa na ide re ya. Ide, wey be say people wey dey do bad. 50 litre one. Wey dey go cause them for Oba, they cause them for palace. Their belle dey always dey be like this. Epa, wait o. That phone no dey loudspeaker sha o. E dey loudspeaker. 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 Even though e dey leave am, but I wan talk something. Epa o. Sir? Mama, this Mama Joya with wetin dem dey call her, Ivie Rio. Talk truth o. You know say I like you well well. If they put their two stand, who you go carry? Ah, I go choose Ivie Rio. Mama Joya na old school na cargo na. Mama Joya na cargo. Thank you. I'll choose You see this Mama Joy, I call her. You know why I ask that question? I call her one day. I call the beggar. I no know say no be even better person sef. Say make he no carry that page show come out on the 21. Use the man tell me say on 21 he wan do that page show. I beg this idiot. I no even know say na Ogioba pikin na he be. I come dey beg am. Now knowing to us say him husband get big belle. If I dey call him, go say, "My husband, my husband." I no even know say na the husband na him wey dey call, na him be this one. Epa, if they give me this one, they put 10,000 euro put for ground. I swear, say which one I go carry? I go carry that 10,000 euro. But I go still carry am o, because if I carry am, I no go last. Yes, so my people, this na ETA, Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? Hope say everything dey okay, everybody dey alright. If na so, make we give thanks and praises to the Most High. Na so e be, my people. So today's presentation will feature Frank Victor. She come on and she come really reply Mama Joy and her husband. Ooh la la, you feel me? So na be wetin really, in fact, Frank Victor really disgwagwa Mama Joy and her husband no be small. Wetin really happen be say yesterday, now see say I do one video yesterday. People wey be say never watch am, na fit go watch am. Wey Mama Joy take send message go give Ivie Rio, Frank Victor and Kate ODL. You get me? So over the matter wey be say concern, I don't know whether e concern Julie London or something like that, but I know say Mama Joy and Ivie Rio, dem dey at it right now. I mean say dem no just dey play at all, dem dey disgwagwa each other. So Mama Joy come tell Frank Victor say make Frank Victor be careful for Ivie Rio body, that kind of thing. So I be like say Frank Victor go tell Ivie Rio say, see wetin Mama Joy tell am say make he dey be careful of her. You get me? So and then, so and the time wey be say I no just come know how the matter to be. Be like say Mama Joy, no be say be like she record Ivie Rio. So as she record Ivie Rio, and she come dey tell Frank Victor, and then Frank Victor go tell Ivie Rio. So the something come get as e be, and then Mama Joy come reply Ivie Rio yesterday, and then reply Frank Victor and come see, talk to Kate ODL. So na make Frank Victor come out and she come really, Frank Victor come out and not only reply Mama Joy, he disgwagwa Mama Joy, he disgwagwa her husband. Ooh la la, you get me? So I no dey laugh over the name or whatever. I be just, you know, the name, I never call am that much. So, you know, I no too stick with am. Na be wetin dey. So Frank Victor really disgwagwa Mama Joy no be small. From beginning to the end, no be small. And not only say, like wetin I talk just now, say, not only say he disgwagwa Mama Joy, he disgwagwa her husband, join her, yeah. Ooh la la, na so e just be. So my people, that one don do now. Make we join Frank Victor as he really wants to disgwagwa Mama Joy and her husband. Ooh la la. And e make me put some excerpt. That when I see excerpt, that small excerpt wey be say Mama Joy take talk. That one at the time wey be say Mama Joy, or one of the response wey be say Mama Joy, or the message wey be say Mama Joy send go give Ivie Rio, Frank Victor and then Kate ODL. The one wey be say Frank Victor come reply put now, come make response to wey be say he come disgwagwa Mama Joy and her husband. Ooh la la. Na so e just be. So my people, right now, make we join Frank Victor as he really wants to send this message go give or disgwagwa Mama Joy and her husband. As we dey do now, know the station be this now. This na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. The channel wey dey talk am is class the B, and channel wey dey bring am is a class the B without fear of favor. Na we dey talk am, na we dey yarn am, na we dey speak am, na we dey spit am. So my people, right now, so dey join Frank Victor. May Baba God continue to dey bless una with una family. Now hear me now, na the way we hands up. Na bye bye. Frank Victor, the day when I call you, when I say make you run for Ivie Rio, yes, I talk am. That was the day when I beg you. Say, I beg, leave Julie London matter. You say you no go leave, and I say, I beg, leave am. Na my person. I call you, I say, leave am. Na in the morning I even take call you. I dey ready to go work. Now I call you. Yes. Na because of Julie matter, now I call you. Now you say that Julie must come and come beg you. I say, okay, now that one be you want. Okay, if he beg you this matter, you go leave, and you say yes. I say, now follow Ivie Rio matter. Say Ivie Rio dey destroy you, dey go for back. I say, I dey come for am. Na so I talk am. Say they take man, they spoil you for back. They run for am. I no deny. Na wetin I talk. And na wetin happen. This useless woman wey dey for Zaragoza, Igbiagi Zaragoza, Owokun Lala and useless Ulala. Yes, you Joy, you know me too very well. When I get with VDP 2 years ago, I was the one that really dealt with you. More this gwan gwan wey dey be agboya. No na soon wo ne wa. Evil woman. I said it before. Any woman wey dey record, anybody wey dey record, you be presenter, they call you, they record them. I'll go put up for your body, wutu wutu. If you think say I don't forget, I never forget. You understand? If you think say I don't forget that rules wey I put for ground for this social media, I never forget. Iye Joy, you are a useless woman. When you useless, God have when I come when I want gidi. Show your husband will be like person wey swallow the teapot. When they say, show your husband, this one a man. Can this man satisfy you? You will come do ashawo for abroad. Iye Joy, I dey ask you question. Stop deceiving yourself. Can this man wey do belle like Osabore soundboard so, can this man satisfy you sexually? Somebody should call me this morning. Can this idiot satisfy you? Obu no ohu ala, obu ne mo kiuja, obu na kuba kubo gwe, obu no yo bago lala, no lala la ni. Kinyeke, izu gbada, nya ga hayo here bata, nya wete ni yahu. They are the end. They were chased out of the palace. You don't know who. AKA, please don't carry my video. You don't have content you are creating on social media. Instead, you pick people's content and be analyzing it. Then you know that, please don't carry my video. For other person content wey you dey analyze. You get content, you dey create content. No, te oro na go, o ni appear ho. O, small, small. See your life. All the atrocity wey you and Olala don do for Benin. Who are most osunwu? Iye Joy, to we are most osunwu, no o agbon. E wo Benin mama agbon. Ni baba magole bigole lewe. Uwe di mo ya mo no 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 ya zo se. Mo ya mo mo leleku, no ya leleku. Iye Joy, you are a useless woman. Oh, hana gbo ma mu we. Oriri ma gbe ko we na ti me ni me agbe ni gbagbe egbi bi eri o. You were telling me to leave Ivierio to start. Don't we play with Ivierio. But when I like Doctor Suma, cool. But when I post the picture, the people you are even posting their picture, they don't know you. They don't send you because they know you are useless people. Here they present cool. Eh, Julie, no, no, picture la jan. Eh, Julie Masewe. Eh, we mu we. Omo no so we are be. Eh, when you post the picture, eh, when you talk, you are under adulterous gang. Ene ni gbe agani a make vedo. Ene ma adulterous, ene me human traffickers. Ne kwe na mu e mo da no wo. Useless, useless and stupid ulala. Nusu wo ne boro wa. Nusu. O ti egbe obo. Okporo bi enu gwa na mu are obo no gbe agia. This is the reason why they born wa una se. Una mu okporo bi enu gwa, una mu ade obo. E dola ma wa. Eke wa ya gbe kie e bono ro tedo. You bring it to Europe for prostitution. General we, we bu ya ajo wa, we do we. Run ageku. After wa gbigbi ageku de obo. Ona le le bo le ran le. Ebe za, ebe Zaragoza ya ke bo lo he ya, o ya bari eri. We na ke de gula ile shop. No sun we de woro wa. Igi je no wo agbon. Ni ba bola we gbe ye jo. No gbe wa agbon. Please don't carry my video. Yeah, Joy, AKA, please don't carry my video. Nobody should carry my video. Nobody should carry my video. Well, we never content to create. A video one will be move, who do analyze it? You go dey analyze person content o. You go see letter for your own platform say, please don't carry my video. You get video. The video wey you dey analyze na your own. Ozuo. Na your own usu. E wo bi mo ma agbon. Baba mo go le bi go le we. You get oh wa. No go any on appear ho. Explain me no gbo kun iwe gbe here. Man ga gbo na ni. In shame and disgrace here. O ma deny picture we picture we. When you were inside darkness, they brought your picture out and you deny your picture. You denied it. We are aware. But today your face now come out. It becomes you. Stupid woman. Stupid set of woman. Kuwa kada for no jebo jebo. Oda for no scammer. Nigga scam, nigga avie wage, nigga scam my webu. You think I don't know many of your trust you are. You know when you are with you join. Ye je no gbe wa gbon na we ni hu wa re we. Ni do a kale we ya, inu ya ji, yo da for ya fi wa we obu. Ni do tell am where. Because I say make I keep you quiet. How you take dey use this stupid idiot man take dey play people money for abroad? All you must say, ọ̀rẹ́ wa Kunore, ọ̀rẹ́ wa bo, Obono. You think say we no know the story because I say make I keep you quiet? You wan come dey form activities for social media. Agwa beg you are. Undan. Obi undan egbe danu lare. Ngwana sun wu. We just want me wa. Get go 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 get umu. This one a man. No, we come when we tell Joshua for the past 3 years. Onya Musa. Agwagwa. Kama we no we la te. No we le ton. Le ko esiame. Osun we le we wa. Where there's limit get. Iye je where there's limit get lola. You no go buy limit. Where there's limit get la ko agu. Ke ko ya Musa. Where there's la re u la la we be we limit. Where the we ton. The we ton le ko esi su. No yo ye we. No yo ye we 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 yo ye we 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 bu enya. Uri ye we la ini. We are bi we. Tu bi we ni me. Tu bi we ni. Oga tu bi we. Iye jo ni ondo. E ondo. Ogbolo bo ke obo obo ogbolo we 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 gbo fagbon. Ohun we na ohun we we. Nsu. Please don't carry my video. Go on another video. Go on another content. Go la la we call the o we call na be na be na wo masigidi. O we call na wo masigidi. Iya pompe e ko wa. O bi akeru we ya. E ke we la re we gba pe ko ni no fi ale ko wa. O gba mi no ko wa. We operation. E pokuru we gbagbe. Ulala e pokuru we ni o gbagbe. O gbagbe. Ohun we na won degbe. Ohun we na won degbe. Wa o wa gbon. Wọ́n máa mú rèé bá gbogbo wíwá agunmẹ̀gun. Are you mad? Babola, other for na zuwa. We na pẹ̀lú zuwa. Are you mad? You just usu ngwa. Okeria. Okeria. Babola we gbe. You just no zuwa. Gbe do pe video we. Asungu, aye wa no agbon. Ebisi ogbu e. Mo mo message to Frank Victor. Wow, wow. Please don't carry my video. We analyze the video, man, even like page we ni. Analyze the video, man. We analyze the video, man, again. No, again, I have to start the page we. Like, man, to my own, me, get back. No, I saw him, yeah. Or who I wan follow make friend? You too small. I too small. You are a mad woman. You are a mad woman. So now you come tell me who I wan follow make friend. You call me say make I no dey follow, make I no dey follow VLO dey play again. You, Mama Joy, you called me and told me to stay clear from the VLO. Stupid woman. You get where they want to gossip. If you are you get the gossip, you dey record am. You are useless woman because you dey find why you want to make patient. How much you make for the patient? How much you can get for the patient now? They ask you. Nusu we dey wa. Useless idiot. Omo ame. Upon all the 2 hours work we dey do, we dey clean yansh, clean the yansh. Julie London get any misunderstanding? That no be my problem. Ogun ogbe ko Julie London. You no get right. Who are Julie London asun? To tell me say because you dey London, you no dey agree with am, dey make I dey keep malice with am. Never. Now you never happen. Now you make me leave VLO. Now you tell me I leave Ivierio. Na me I dey share am. Gagmo, uwe kara wero kan. Uwe kara wero kan. Ni na vide 11 11 your face. Are you a criminal? What you working here? Oh, you working here? Uwe kara wero kan. Ni na vide 11 11 your face. Ni na lare. Mumu Joy. Mumu Joy. Mumu Joy, uwe kara wero kan. Mama Joy kia. Mama Joy kia ni wo wo. E kia buki wo hin nu sun wo ne wa. Igbe agia no go. The worstest person on this social media. Iye Joy no. No, no gbe story wala ja. Unu penu biena. Ni to gbe story wala media. Nu sun wu. Igbe agia, igbe agia gbambo hian. Ula la go wo. Obo ne o ki oya. O se ana kuma gwe gwe. Eni ka ana so le la je u, the useless native doctor. Ana gwe for egwani. After 1 minute. 1 minute no gwe gwe ye kwe dua. Ho na ga no no na ga we ni. E kuma we mu wo ma ga ga ya we ga. O gi yo ba ya mu le picture. We see this is me and my. Wa wa. I we ye te na da fo we. U saleke we Zaragoza. U saleke we Zaragoza. You see some people are useless women. Bird of the same feather flocks together. Yes. Utala mu wa mo jule London. Iya iwe kia na the UK. Iya na mene mene gwa gwa na iya iya Nigeria na. E kia u he de wa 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 Nigeria na. U he kia ni asi go jine transfer, transfer, transfer. They want to go and trans in. They have transferred. They need to trans in. Yeah, here in Nigeria, I mean, London, here in Nigeria, Nigeria, yeah, trans in, trans in. They have transfer. They need to trans in. After I go to last life on stage, after I go last life on stage, after party, party on Sunday, after party, party on Sunday, party on Sunday, party on Sunday. After I go last life on stage, something must happen. Something must kill a man. Bed must make. He go say, "Yeah, I feel the." Oh, yeah, okay. Wonderful. Hello? Hello? Yeah? Ah, Padi, good morning, sir. Good morning, ma. Baba wey dey smile. I greet you. Abeg, this topic wey you carry come so e dey sweet me. Abeg, put am for loudspeaker, make I talk. Make I talk put for this one, abeg. Na me dey talk, I say talk so. Abeg, make I talk put for this one. Okay. Thank you. Are you Tomio? Are you Tomio? 118 ambulance. Mama Joy. Na your husband be this. We need that blouse. 118, 118. Are you Tomio? We need 118. So na Mama Joy husband be this, so you get dope. No doubt, Mama Joy dey cheat on your husband. How this one want to carry cassava put for this one? Okay. Pekus. Okay. Dem go dey raise belle go up. Dey put am. Mama Joy dey Nigeria now. He don dey with one boy wey clean because he know say this your husband no fit dey raise body up, dey knack am put, dey raise am put, dey knack am put. He don dey with another man wey dey do bagara ogo. Oh yeah, yeah, e too sweet o, e too sweet o. My husband na obese. Ah, he no dey open, he no dey raise body dey knack am like this. Oh, bro. This Mama Joy, Ogun don go right now. You wey I come for indoor, dey beg you. Mama Joy, Ogun don go, Ogun don kill you. You come swear for that video say you no dey cheat on this husband. Na this one be the husband wey you say you get, Jesus Christ. Are you from you? 118, no na call am for me. Make I write 118 here. Jesus, Iye Joy, I sabi be you, enter house. Na Iye Joy. This one, this one babe. Are you from 118? Hola, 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 hola. Now you dey Hola, hola. With this husband wey you get, you woman. Hola, hola. This husband, dem go finish am. Hola. The second one go give am the less. Hola, hola. If you no carry this your husband, make go do surgery for am. Hola. Oh, Mama Joy, you don rule. Hola. This one na you do for saga. No need to put Mama Joy. Na your husband go dey put. Hola. Oh, yeah, you dey there. You rule. Iye Joy, ọmọ mi wẹ̀ ni ma gbé kúrò wẹ̀. Hola. Ọmọ àti ẹ̀bọ̀n ní bàbá wey dey smile. Hola. Oh, this your husband. Hola. Put your hand, you no dey first sabi to cassava. If you can say me you bring, I no go do. Yeah. Yes, I know. When men go give the back like this, they go dey knock ta, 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 ta. Na ta, ta, ta. Then you go say they knock ta, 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 ta. Whether you never cheat on this man. God forbid bad thing. Wey dem go give you this man. How dey wetin you do forget this one now? No na tell me. Yes, Joe. Come swear. Whether you no dey cheat on this man. Okay. Come swear. If you no come, go go there now. Baba wey dey say abeg dey pick my call. Now I dey listen to myself, I dey saga am. Me, I dey come for am. Ma fit leave you, Baba. Ma no talk anything finish for your mouth. I agree with you. I agree with you. Wonderful. You. You try. Oh, na gati you wearing. Oh, na gati you wearing. Kona wa ye bubu na. Ko block it ya. Ko la la ye. Ko la la ye. Se ko to. Ko la la ra ko we. Ra we. Vu va we ni. Mo to. Anyway, na pa boya fian. Uwe anya ko. Anyway, wa uwe be go. Ula la ye ti mi ye je gbe. E mo ne mo ne. E ngwe bi ne. Your breast is falling hero. E ngwe ne. A package you is already a fallen hero. Your breast has rest in peace, but you never still rest. You are still working while your breast is resting. Now some of your things in your body is dead. The breast is dead. It's gone. Wonderful. And Mourinho is not a fallen hero. You know, so your breast is already fallen hero. It's going down. So you are trying to pack, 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 pack. Hey, a package, man. A package, man. Are you wrong? A package, man. Iye jọ wẹ̀lẹ̀ sùn rí. Iye, package. Iye jọ, oh, wa. Go rẹ gbà lọ sùn. Go rẹ gbà lọ. Go. Now, where's my bra? Where's my bra, no? A fi sẹ́yìn. A bra ni dọ̀ gánà. A fi sẹ́yìn. What are you saying? Wonderful. A package yẹn yẹn. Máa bọ̀ wá nà. Ayakọ̀ anáyẹ ti rè. Yẹ ti yàrá yẹ ti yọkọ rẹ. Eré kẹ́yìn. You do a disturb me, disturb me. Ìmọ̀ ẹ̀ wí pa yẹ ti yẹ. Ẹ pa yẹ kẹ́ yẹ. Who I pa yẹ? Orí ọba. Amen. Yẹ jọ la ètè wọn. Enwe no wu ne. Na na afa. Afọ de. Afia go do. Oh yeah. Oh yeah, Bongi. Pack and go up. Pack the breast go up. Oh yeah. Oh la la. Oh la la. Ooh la la, yeah, baby. Ooh la la cannot make it to come. Unless you were, oh God. Say my father, my maker. Hey, every big to me that will not make me to come. Receive fire. Begin to fire prayer. Every ekonokwa that cannot wish me to the ground, receive fire. Every ekonetẹgbẹtẹgbẹ, every lapaduza tummy who cannot satisfy me sexually, Lazuli Baba, as I begin to pray with the power of fire, every ekonetẹgbẹ that I mistakenly marry, you could not make me to come. Begin to scatter by fire. Scatter by fire. Because I need to come. I need to come. Yeah, what is your name? Yeah, joy. And you come out there with you. Well, la, la. On one mass gidi. No calling. Nobody should come. Well, ooh la la, no mass gidi. When I got there, we go. Una do be on this angle. Like I wait your way. Nobody should come. We put man, nobody should come. Una be on this angle. Una so have your moon la. Ooh la la. Wa sun. Oh, this is Zaragoza. I mean, Zaragoza. They Spain. Ona be on this angle. Oh, they Raji. Uncle. Hola. Hola. Come stai? Come stai? Benissimo. Come stai? Quanti bare? Quanto vero? 10 euro. 10 mini euro. Oh, 20 euro. Oh, yeah. Put down for me, brother. Oh, yeah, put down. Yeah, inside here, joy, zero. Zero, no, ma, be a joy. Yeah, be tell you. Oh, no, you. Oh, la, la, tu gas. Oh, oh la la, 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 oh la la, ma fẹ́ ti jà lẹ́nu lẹ́nu yẹn. Oh la la, tó yà sùn. Oh, bros, press the breast well. Just as it's a falling hero, press am well. Oh la la, oh la la, ma fẹ́ ti jà lẹ́nu. Oh la la, tó yá fún un. Oh la la, la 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 la. Oh la la, oh yeah. Ọ̀tẹ̀ mẹ́wẹ̀ẹ́ ṣe wù. Ó dàpọ̀ mẹ́rin ilé wa. Ọmọ tẹ́tí ìyá mẹ́rin èkó ẹ̀pọ̀ lọ́gbìn. Ẹ̀ sọ tó tọ́ ẹ̀. Adéfọ́ junction ẹ̀ náà máa gbọ́ ọ̀gọ̀ ẹ̀ ṣe wù. Ọmọ tẹ́tí Adéfọ́ junction náà. Ẹ̀ ọ̀dà fún mi, ẹ̀ wá sún wù làlá. Èdíkà ẹni ní àná kú ẹ̀rẹ́ ẹ̀gbà. Ìjọ wù. Ẹ̀ bros wẹ̀ ẹsẹ̀ wọlé yàrá ìdígò bá wẹ̀ ẹ̀. Bros yàrá ìdígò bá wẹ̀ ẹ̀. Ọ̀dà fún mi ẹ̀ náà fà yàrá ẹ̀ ní hàn. Oh, bros, ewe mumu ngenya shinto, ewe mumu ngenya shinto, igare, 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 ọgbẹ́wọ̀n, ọgbẹ́wọ̀n, ulala, tugada, ulala, ọgbẹ́ba, ire, bros, ọgbẹ́wọ̀n, bros, ya bi ekere, ika bi ene. Bring it up, my dear, you are idiot. Yeje, láti where ìgbélé ìgbárẹ́nu ẹ̀. Àwa bẹ̀ yìí wá, bàbá gbé aga n'ogo. Ọ̀gbọ̀nọ̀rọ̀ wọ̀dọ̀. Una ọ̀bọ, ọ̀bọ na mú ẹ ajẹ́ obodo gbé aga. You are sick, you are proud of your stupidity. Wele gbegbe agare rego na ebo. Ube mu ge obo wa. Umu ge obo wa. Umu he ge obo na bo aye kenyi ohe. Kuwe ka bo wa. Obo de mo ki oye. Oyo ge gbe ki awe bo ge. Aza ba bo akuma gole bi gole lewe. Oyo ge ya ya ke awe bo ge wa gweze gweze. Se eri ka na disgrace na ku we fa gwe. Ata ina ya nwa me. Ona nwe like 70 bag of cement. I mix it with concrete. Ona nwe 70 bag of. I just said never forward. Yeah, you understand though. This man understand. Oh, bastard. Oh, ulala. Ije, what is going on? Ulala. Ulala, we are regret. You are welcome to social media saga. Ulala, kia. Ulala, you are welcome to social media saga. You just bring it to social media saga. You know, no, I'm madam Blishy Blishy. AKA, nobody should carry my video. Nobody should carry my video. Madam Blishy Blishy. AKA, nobody should carry my video. Where my video now? You dey talk of bra. Where my wig? Where wig give any you? Where my video now? Ebi na ya, this is my ya. Ya, where wig give any you? Ula de kia. Oh, wa mo na you ye jo. Ye mo ta bo you. Ye jo. Oya gu ede ma mu you. Oya gu ede we kina mu you nu sungu. Oya gu ede mu you. Ya ulala. Nunu ya asari ke yo. Obo no na gwe. We na bi ohu we na bi gbe agare obo. O ga gbe agare obo. O be mu hu mu gwe wa. O na wa. Is that not abomination? Is that not abomination? You should be ashamed of yourself. Uye je, uma no one where you la ya fear you obo. Don't you know them? Uma no one have your girl. The woman came out on Monica platform to bring your picture out when you're in darkness and you deny it that that is not you. We were in a face like the how market. Nobody talking about them because it don't pass. I keep you quiet. You know me, I don't know the atrocity we don't do. Any anuedo, yasegbe Maika, yasegbe Milaki. I know everything that you guys did. No, which you use your stupid husband to fraud these women. Omilaki ya bole bole di Maika zikwere aye aye gwa. You stupid iye joy, you were dark audio doing the evil with your stupid husband called Lala. Don't think I don't know. If I keep quiet, it does not mean I don't know all your secrets. A secret in Wayado, ya said Bomede. Igihon. It's not I don't know. Ina when you wa Omadi mother to clean. You guys are evil in that land of Edo State. If I keep quiet, does not mean I don't know what the evil you people have done. I put it on the past because the Bible said all things are past. All things become new. Use your two hands, cover your mouth. Don't let me talk to you. Don't let me come use you do peshu. Iye Joy, don't let me come use you and your husband do peshu. Emi we ya doze, emi we ya fraud, emi we ya segbe okpaika. Emi we ya you fraud okpaika ya segbe. Wa bugbe. Una too plenty. I know everything. I know everything. You see me? I no dey like to play audio. I no dey record person. But the one they forward for me, if I come bust am for social media, you see, social media no go, peace no go dey. But we want peace. Want peace. You hear me? See the world this one, mama, mama. You will support evil because you are an evil woman. Right from your darkness life, you will be an evil woman. Inside what you have been an evil, you have been consuming nuisance inside darkness. Now you are still back to light. If I get where again, you feel because in you go no it's already in your blood. Even now already managing. Even though you bring your face, everywhere I live, you when they do audio, they cook. You dey cook, you wan put on live video. That God take punish you, wey take expose you. By now you for see the audio. You for see the inside audio. By now, you for see the inside audio. Nobody for see your face. If not be our ancestors wey disgrace you. So you go bring yourself come out with your level level mark for face. With your level level mark for face. Asun. Whatever that other carry style. You please don't carry my video. You get video. You dey play person video, they analyze your platform, the same person don't carry your video. Stupid woman. You get lost about me, I no be blogger, I go block your video. Me, I go block your video. People video wey you dey analyze, you don't know if they fit still use am drop your page. As well. I suppose to vex me. They come here, they call the cast style. My brother, one peace. Say peace no fit dey. Peace no dey. All this useless adulterous woman full everywhere. You tell them the truth, the truth go dey pain them. On say no, I won't allow do with that. You need to gbegbe yama where. You know gbegbe yama. Other for your bone, come out no see everywhere. You give me live video. Hama. No we come, no we come, we no wuyada. Hama, other for no we come gbe una. Felele. Asun were woro wa bo la wa ifa gbe. Ifa bo ta bo we. O yan la wa oda ko ni gbe. Okay, felele. Azad. Being a traditional man, you are right. Traditional man indeed. See traditional man, I see person wey dey work for palace. He carry a wife come abroad because he do ashawo. These are the people that people are supposed to be looking onto as a traditional man. Him wife dey brother go say do ashawo. After that, you go see go Nigeria, go fuck am. Native doctor, traditional man indeed. Frauding people in abroad. This stupid woman go collide with your husband. They fraud people for abroad. You go say they help now. Frankesh for palace. This idiot woman. If I allow it, be now when you want to go, Ozen wa wa la edo to tado. Ozen wa ifa edo. Ebe wa ya ri go e. Ya se mi laki wa ya disi mi laki e. Iba woni go egun. O we zuo. Igwe ni wa nwa. Are you mad? Do you have anything to say? When we are not talking live video. When we are not talking media. The one we are not put in the media. We are what the fuck wa yo ba. The real yo ba. They don't tell media. The man you are sitting with was chased out of the palace. Uni mo emma. Or se egwa no. Or anako fa egwa. He make no water. Osi egwa no, osi oba no, anaku we gwa. Ogi egwa, ogi oba ku for egwa. You are proud that you are bringing out the Ogi Oba to media. Oba ga ye ya ti. Ogo no. Odafu wa na ya nwa me. Aya vote gwa na na ku for egwa. As a native doctor, as a Benin traditional man, was chased out of the palace because he's an enemy of the palace. He has constituted evil in the palace. These are the people that take bribes in the palace. The same thing goes to Izobo Egbeda. The same thing goes to Izobo Egbeda. You see them now, they have kept quiet.